Usuka ngolesihlanu sidityaniswa yinto ethi a transforming discipleship, uniting a broken community. Into ibisidibanisa, a transforming discipleship, uniting a broken community. Suka ngolesihlanu upresident wenza itheme yakhe, saza kwizithethi zayizolo, sifika namhlanje sisithi khangela into eseca kwakho okanye ukhangela umuntu oseca kwakho, umjonge into yoba ezigildas uzimisele na ukuthi jeni naye. Uzimisele ngoba kuqalapha ecaleni kwakho in order to transform a broken community. Ngiyakhalela awugoso kokuba ndithi ibongani yonke, khangela lo mntu usecaleni kwakho, ujonge into yoba uzimisele na ukuhamba naye, ngoba a broken community, it's not people that are outside. It's people that are within us. Izolo xa sisehlukana, ndizoyeka. Sehlukana sifunde incwadi kaIsaya u61. Safunda uverse 1, kwashunyayelwa yena. Sidibana apha sifunda uLuka. Abashumayeli ke oyiqaphele izinto into yoba zinako ukufana. Xa ufunda uIsaya ufunda noLuka. Kodwa uIsaya xa ethetha akathi into yoba the Holy Spirit is upon me. Uthi xa ethetha umoya kaThixo ukhona ukuye ngaphakathi, akathi umoya kaThixo uphezu kwakhe. Isizathu sobatho uthethiswa yilaa nto ethi uIsaya chapter 6, lifikile ilahle emlonyeni wakho, isono sakho siqanyagusele. Isuka phi intetho yakhe? Yena ufumene uThixo wangena ngaphakathi kuye. Cela ufake le mic. Utsho sidibana nento ethi ke ngoku umoya kaThixo uphezu kwam, undenza into yoba ndishumayele ilizwi likaThixo. Sikwimanifesto apha. Sidibana kwimanifesto kaYesu. Remember into yoba uYesu apha ngentla udibene ubuqu noSathana. Wajongana naye straight uSathana. But i-Old Testament lalisuka kwiGenesis, uSathana uthunyelwe wavela ngokwesimilo somntu, akazanga ngokwakhe. And apha uYesu udibana ubuqu noSathana. Yile nto ndithi sikwimanifesto apho, Vice. Are you able to gel with lo mntu usecaleni kwakho, broken or not? Broken or not? Moya kaThixo uphezu kwakho, but into esibethayo, abona lo mcimbi waba selfish ngento yasezulwini engayo yakho, iyasonzakalisa amadlala. Yile nto isenze apha ecaweni sifike siba yi-4, siba yi-5. We forget into yoba le nto unomona ngayo ayo yakho. Sibroken nje because unomona ngento engayo yakho. Ndizoyeka ivangeli kaLuka okanye le ndawo sithetha kuyo igxininisa kakhulu ngomoya kaThixo. Athi abashumayeli ke yiyo ivangeli kaThixo ethetha ncakasana nomoya kaThixo okanye evelisa umoya kaThixo. Okwesibini, kule ndawo sikuyo, okanye mandithi uchapter 4 usibalisela ngendlela yokuthandaza uThixo kwisituation ojongene nayo. Ngoba uthi xa efika uSathana, mamela mamela mhlekazi, jonga, ebona uya kubo, bona uya kubo, akho nto bazokwenzela yona. Wena ndiyakubona ulambile wena. Into evele uyenze, jonga, wena ingxaki yakho ingathi ikhona into oyaziyo, ngawujikela amatshe ukhalezise ngoku abezizonka. Athi yena, you know what? You know what? Andinguye uAdam wokuqala. Hayi badini. uAdam wokuqala andinguye. Ndiphila kuAdam wesibini. Lapho namhlanje mfowami. Thixo. And therefore, mamela Sathana, xa bekuthiwa ndiphila kuAdam wokuqala, bendizomamela le nto uyithethayo. Yile nto ibangela into yoba sityumpantyumpeke esonweni, besikade sihlale ezonweni singelazi ukhanyiso. Umxelela loo nto because now ndiphila kuAdam wesibini. Phila kuAdam wesibini ngoku. Andiyekele abuze into yoba what do you mean when you say uphila kwiAdam wesibini? Buza uSathana. You know what? We are broken. Ufika umntu wanda somnyama, afika umntu akuxelele into yoba le nto uyaziyo ayiyo le uyaziyo ngoThixo. Mamela le nto uzakuxelela yona. But if uphila kwiAdam wesibini, uAdam wesibini ngumoya oyingcwele, umoya ongakhethi ibala labantu, imbizo yamazulu. Mandiyeke ke ngelithi kuqhawuka apha, yeka nyani, kuqhawuka apha icontract esayinwe ngabantu abaphila kuAdam wokuqala. Kuqhawuka yona apha, kwehlukanisa isono esafika kwicontract eyayibhalwe kuAdam wokuqala. Kumiswa uAdam wesibini apha ongumoya kaKristu, besiza bonke besiswele, wena uyabanceda. Andiyeke, besiza bonke besiswele, ngoba uyabanceda. Broken or non-broken people. Yabona zigidlaza zalapha eBongani. I am sending uyothi I'm not longer living water kuqala of being salvation. Ndiphila water kwesibini. And icontract yam noAdam wokuqala ndiyayiqhawula. Sesiba yi-10 nje. It's because we are bringing salvation. But benditshilo, are you able to tell ukulungisekhaya kwakho broken or not broken? Because ikhwele yoba ezebonganisa kithi umoya kaThixo uphezu kwethu. Okokugqibela, unikezwe i-authority okanye uYesu ubonisa i-authority nayo ngamandla. Laa nto ithi akho nanye into emnqabelayo. Yoba akwaba ndinamandla, andiqale le nto, akwaba ndinokholo oluqulunqileyo. Problem nantso, ndibambelele kuye ofele ityala. So apha unikeza i-authority okanye uyabonisa uYesu into yoba phezu kwakho kukho i-authority engamandla. It doesn't matter noba nangaba bangakwenzani wena, kodwa apha phezu kwakho abanokwazi ukuyibamba le nto iphezu kwakho. Yile nto ikukhuselayo noba abantu bengakufuni bethatha izinto, mhlawumbi intliziyo yakho ide kabuhlungu, but phezu kwakho kukho umoya kaThixo. Yikwenza into yoba ubani ubuyelele apha, ngoba kukho umoya kaThixo obanesithi stand up and go back there. Akade benditshalo uzoshumayela, bona sezizibili le okokugqibela bashumayela mhlawumbi awungqinele yi-continuation of the wilderness le sithetha ngayo. Xa sithetha ngo-chapter 4 tamzu, le yi-continuation of the wilderness le sikuyo. I-temptation lilizwe esibangela into yoba singaqiniseki ngokholo lwethu. Go and tell them into yoba awunabango ebomini bam, ngoba what I have in me, it's bigger than what ozanayo. Indlela zaseBongani funa ukuthi kuni yonke le nto yenzeka ayenzekanga kude le sithetha apha ku-chapter 4 andani. Le nto yenzeka eNigeria, le nto le sithetha nayo, ngoba kukho imbambano phakathi kwabantu abamkhonzayo uThixo nabantu abafuna ukwenza izinto zesithethe. Le nto bendiyithetha into yoba abantu abakhonza uThixo they always facing a challenge yoba kukho abantu ababamba isithethe. Xa bebamba isithethe bafune ku-instile zona, but forgetting into yoba nguye osidalileyo, asisithi thina bantu bakhe negusasedlolo lakhe. Yile nto yathi ngena namasangweni akhe nibulela yenzani iqolo kunye naye, ngoba broken or non-broken ngelale emasangweni akhe and give thanks to God. Lani bonke ngoku naphakade. Amen.